omad tundepiltidest kokku pandud. Hommikust tagasi 30 aastat, 20 aastat, hetkes elamisest nostalgiliselt minevikku. Nii et ei ole eriti klassikaline, ei ole biograafia, ei ole kronoloogiline, südames eestlastele kirjutatud. Ja nii see oli. Ja olge õnnelikud noored, et te täna ei pea tegema niisuguseid otsuseid. Thank you.
Kristi Tammik avaldas mälestuste raamatu Piiril kõndija tee Nõukogude Eestist vabasse Euroopasse. Raamat räägib nii minekust kui tulekust. Minu raamat on improvisatsioon. Jazzmuusika käib, niisugune ongi see raamat. Tunde piltidest kokku pandud hommikust tagasi 30 aastat, 20 aastat, hetkes elamisest nostalgiliselt minevikku. Nii et ei ole eriti klassikaline, ei ole biograafia, ei ole kronoloogiline, südames eestlastele kirjutatud raamat. Meil Nõukogude Eestist välismaale pageda õnnestus ei olnud väga palju. Igal ühel neist oli aga oma põhjus ja vajadus siit ära minna. Muusikute Kristi ja Raivo Tammiku lugu on nüüd kaante vahel.